Rick, bis se wakker? Ton, ouch nog ein. Gezondheid. Dankjewel. Jóng, 't begint bie det blauw, neet bie det hart. Nou. Jao. Ich höb neet genóg lamp. Det is nog neet greun. Dit gael of det gael? Det sjoon gael, det gael waat dao die sponsor maak. Dao is studentefees, geluif ich. Det is ein of anger óngerzeeërsgilde. Jao. Donderdag waas 't. Ouch get bekènd. Ein of anger. Zo. Dat was wel een beetje makkelijk. Ja, even een paar stukken. De kunstgebied. Het heeft er niks te doen. Zeg je van achter elkaar. Zeer slecht verkeer, nog een keer. En dan blijf ze doorhouden, zelf. Zo, dat ze mich gegeven, die gaan, maar dan moest ik trouwens staan, ik was, weet ik wat. Maar hij dan nog een gaan kijken, hè. Sjiek, hè? Jao. Jao. Kiek, oh. Maar dat gooi ik wel erin.